ሰላምና ጤና የመኝላችሁ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ ፍሬሽማን ማትማቲክስ ቻፕተር 3 ፋንክሽንስ የሚለው ቶፒክ ነው። እንግዲህ በዚህ ቪዲዮ የዚህን ቻፕተር ሁለተኛ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ ማለት ነው። በባለፈው ክላስ እንግዲህ ፓርት 1 ሪቪው ኦን ሪሌሽን ኤንድ ፋንክሽን በሚል ቶፒክ ስንወያይ ነበር ማለት ነው። ምናልባት ያንን ቪዲዮ ካላያችሁት ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የቪዲዮ ሊንክ አስቀምጥላችኋለሁ ማለት ነው። በዛሬው ዕለት እንግዲህ በዋናነት የምንወያይበት ርዕስ ፋንክሽንስ የሚል ይሆናል ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቱን መንካታችሁንም እንዳትረሱ ማለት ነው። በተረፈ መልካም ቆይታ ተመኘው። አብራችሁ ይቆዩ። ፋንክሽንስ ይላል እንግዲህ የዛሬው ቶፒካችን ነው። what does it mean by the word function? ፋንክሽን እንግዲህ ፋሚሊያር የሆነ ወርድ ነው። ብዙ ጊዜ ተምረናል ስለ function and relation. okay most of the time relation and function difference okay ምን እንደሆነ በተደጋጋሚ በተለያዩ ግሬድ ሌቭሎች ስንማር ነበር ማለት ነው። okay so mathematically it's important for us to distinguish among the relation that assign a unique range element to each domain element and thus that denote ይለናል። okay አሁን እንግዲህ ፋንክሽን እና ሪሌሽን የሚለያይበት ዋነኛው ምክንያት ዶሜን እና ሬንጅ ላይ ያለው ኦርደርድ ፔር ነው። ኦኬ በዛ ኦርደርድ ፔር አማካኝነት ነው ማለት ነው ፋንክሽን ከሪሌሽን የሚለየው ማለት ነው። ሶ ዲፈረንሱን ወታች ስንወርድ እንድትል እናየዋለን ማለት ነው። then there is a definition of function. A function is a relation in which each element of the domain corresponds to exactly one element of the range. okay each element of the domain, look, each element of the domain corresponds to exactly one element of the range ይለናል። one element of the range definition one ያዟት። okay so this is the definition of function. function ምን እንደሆነ እንግዲህ በዚህ way ነው ልንረዳ የሚገባን ማለት። a function is a relation. simply function እኮ relation ነው ግን ምን የሆነ relation? each element of the domain corresponds to exactly one element of the range ነው የሚለው። one element ይችን ነገር አስመሩባት ማለት ነው። so function is a relation but relation is not a function. እሱን ነገር መውሰድ አለባችሁ። ለምሳሌ determine whether the following relation are functions. a r which is equals to the set containing 3, -2, 5, 5, 3, 5, 3, 7. and b r which is equal to the set containing 2, 4, 3, 4, 6, -4. አሁን እዚህ ላይ ተመልከቱ እንግዲህ የመጀመሪያውን ዶሜኑን እንየው እስኪ። a ላይ ያለውን 5 3 3 3 ተደግማለች ማለት ነው። ሬንጁን ይዩት -2 5 7 ሬንጅ አልተደገመም። ኦኬ ይሄን ይዛለን። ኔክስት b ላይ ያለውን ደግሞ እኔ 2 3 6 የተደገመ ነገር የለም። and range 4 4 -4 ኦኬ ስለዚህ መጀመሪያው ላይ የተደገመ ምንድነው? ሬንጅ ነው ዶሜን ነው? 5 3 3 ዶሜን ተደግሟል፣ እዚህ ላይ ሬንጁ ተደግሟል። ስለዚህ ከሁለት አንዱ ፋንክሽን ነው፣ ከሁለት አንዱ ደግሞ ፋንክሽን አይደለም ማለት ነው። when we see the solution part a since the domain element 3 is assigned to two different value in the range 5 and 7 it is not a function. okay እንደምታዩት እንግዲህ 3 ከ5 እና ከ7 ጋራ ምን ሆናለች? ፔር ሆናለች ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው እንላለን? it is not a function እንላለን። ያ ማለት each element of the domain corresponds to exactly one element of the range ነው የሚለው። ነገር ግን አንድ ዶሜን ከተለያዩ ሬንጆች ጋራ ምን መሆን አይችልም? ፔር መሆን አይችልም። በዛ ምክንያት a ላይ ያለው ኤግዛምፕል it is not a function እንላለን ማለት ነው። b ላይ ደግሞ ይዩት each element in the domain 2 3 6 is assigned no more than one value in the range. 2 is assigned only 4, 3 assigned only 4 and 3 is assigned only 4 and 6 is assigned only -4. therefore it is a function. okay ስለዚህ ምን ማለት ነው? ዶሜን መደገም ይችላል፣ ሬንጅ ግን መደገም አይችልም። አሜን
ዶሜን መደገም አይችልም፣ ሬንጅ ግን መደገም ይችላል። እዚህ ላይ እንደምታዩት 4 ሬንጃችን ነው ተደግሟል፣ ግን ፋንክሽን ነው ብለናል። እዚህ ጋር ደግሞ 3 ዶሜኑ ማለት ነው ተደግሟል፣ ፋንክሽን አይደለም ብለናል። ስለዚህ በቀላሉ ፋንክሽን ማለት ምንድነው? ዶሜኑ ሊደገም የማይችል ሬንጁን ግን ልንደግምም ላንደግምም የምንችልበት ወይ ከሆነ that relation is known as function ነው እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ የፋንክሽን ኮንሰፕት በዚህ ወይ ያዙት። ኦርደር ፔር ሆኖ ዶሜኑ ሊደጋገም የማይችል ነገር ግን ሬንጁን እንደፈለግ ልንደግመውም ላንደግመውም የምንችል ከሆነ that relation is known as function ነው እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ፋንክሽን በዚህ ወይ ተረዱልኝ። Next there is a remark, map or mapping, transformation and correspondence are synonym for the word function. Map or mapping, transformation and correspondence እነዚህ ወርዶች ከማን ጋር ተመሳሳይነት አላቸው ማለት ነው? ፋንክሽን ከሚለው ወርድ ጋር ተመሳሳይነት አላቸው ይለናል። ኦኬ if f is a function and the order pair xy is an element of f, we say x is mapped to y by f. ኦኬ አሁን mapped ስንል እዚህ ላይ mapping, transformation, correspondence ከፋንክሽን ጋር የተያያዙ ተርሞች ወይም ወርዶች ናቸው ብሎናል። ስለዚህ x is mapped to y by f እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ስለ ማፒንግ የተወሰነ ነገር እንበል። እዚህ ዴፊኒሽን አለ። ዴፊኒሽን 3.6 ምን ይላል? A relation f from a into b is called a function from a into b denoted by f says that a to b. ኦኬ a to b ማለት ነው ይሄ፣ ወይም a into b ማለት ነው። or a into b ካልን በኋላ fን እዚህ ላይ ማስቀመጥ እንችላለን። ኦኬ በእንደዚህ አይነት ወይ ዲኖት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው፣ ወይም ሪፕሬዘንት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሶ ይሄ ሊሆን የሚችለው ምን ሲሆን ብቻ ነው? if and only if 1 the domain of f which is equals to a ከሆነ ነው። domain of f a ከሆነ። ሁለተኛ no element of f is mapped by f to more than one element in b. Therefore if xy is an element of f and x, z is an element of f, then y which is equals to z ይለናል። ይህ እንግዲህ በዋናነት ፋንክሽንን ለማጠናከር የተሰጠ ዴፊኒሽን ነው። እዚህ ላይ ለምሳሌ no element of a is mapped by f to more than one element in b ማለት ምን ማለት ነው? ዶሜኑ ለምሳሌ አንድ ዶሜን ከተለያዩ ሬንጆች ጋር ፔር መሆን አይችልም። ለምሳሌ ቅድም 3ን ከሆነ ቁጥር ጋራ ለምሳሌ ከ5 ጋራ ከ7 ጋር ፔር አደረግ ነው። ያ ማለት የመጀመሪያው ዶሜን ተደገመ ማለት ነው። ሶ በፋንክሽን ጊዜ ዶሜን ሪፒት ሊሆን አይችልም። ኦኬ እሱን ያዙልኝ። ሬንጅን ግን እንደፈለግን መጠቀም እንችላለን። ሶ we call that a relation is a function. Next another remark. 1 if to the element x of a corresponds y an element of b under function f, then we write f of x which is equals to y ብለን እንጽፋለን። most of the time እንግዲህ ፋንክሽን እንደዚህ ነው የሚጻፈው። instead of y f of x which is equals to ብለን ፋንክሽናችን እንጽፋለን። f of x ማለት simply y ማለት ነው። and y is called the image of x under y and x is called pre-image of y under f. okay so x ምንድን ነው? x is a pre-image of y and y is the image of x under y እንላለን ማለት ነው። x is called pre-image of y under f. Number 2, the symbol f of x is read as f of x but not f times x. okay የሚነበበው f of x ተብሎ እንጂ f times x ብለን አይደለም እናነበው። ሶስተኛ in order to show that a relation f from n to b is a function, we first show that the domain of f is a, and next we show that f well defined or single valued. Therefore if x which is equals to y in a, then f of x which is equal to f of y in b for all x, y an element of a. ያ ማለት
f of x which is equals to f of y ሊሆን የሚችለው if x which is equals to y ከሆነ ብቻ ነው። otherwise f of x is not equal with f of y እንላለን ማለት ነው። and x, y is an element of a እንላለን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ላይ ያለው ሪማርክ እሱን ነው። ያ ማለት f of x እንዴት እንደሚነበብ x ለy ምንድነው ወይም ሲምፕሊ f of x ከማን ጋር እኩል ነው? ከy ጋር እኩል ነው። x ምን እንለዋለን? the image of y y ምንድነው የምንለው? the image of x under y and x ምን እንለዋለን? the pre-image of y under f ኦኬ እዚህ ላይ መያዝ ያለባችሁ y ምንድነች? የx ኢሜጅ ነች። x ደግሞ የy pre-image ነች under f እዚህ ላይ ደግሞ f of x እንዴት እንደሚነበብ እዚህ ጋር ደግሞ f of x እና f of y እንዴት እኩል ሊሆኑ ይችላሉ የሚለውን ነገር ሊሆኑ የሚችሉት x እና y እኩል ከሆኑ ነው ይለናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሶስት ፖይንቶችን መያዝ ያስፈልጋል። ኔክስት ኤግዛምፕል እናያለን ሞር ክሊር ይሆንልናል ማለት ነው። So example number 1 let a which is equals to the set containing 1 2 3 4 and set B contain 1 6 8 11 15 which one of the following function from a to b which one of the following functions from a to b ከa ወደ b ማፕ ስናረግ ያ ማለት ከa ወደ p ያረግን ማለት ዶሜኑ ከa ይወሰዳል ሬንጁ ደግሞ ከb ይወሰዳል። ስለዚህ የትኛው ነው ትክክለኛ ፋንክሽንን ሪፕሬዘንት ሊያደርግልን የሚችለው እያለን ነው። So f defined by f of 1 which is equals to 1, f of 2 which is equal to 6, f of 3 which is equals to 8, f of 4 which is equals to 8 ይለናል። ያ ማለት f of 1 እዚህ ጋር 1ን ስንተካ 1 1,1 ማለት ነው 2,6 3,11 4,8 3,8 እዚህ ላይ የተሰጠን ነው 3,8 4,8 ማለት ነው። so የተደገመው ማን ነው ቼክ እናደርጋለን። ስለዚህ የተሰጡን ነገሮች አሉ a ላይ የተሰጥቷል b ላይ የተሰጥቷል c ላይ የተሰጥቷል d e ያለ የተሰጠ ነገር አለ። ወደ ሶሉሽናችን እንገባለን። መጀመሪያ እስኪ b ላይ ምንድነው የሚለው f defined by f of 1 which is equal to 1, f of 2 which is equal to 6, f of 3 which is equal to 15. f defined by f of 1 6, f of 2 6, f of 3 6, f of 4 6. f defined by f of 1 1, f of 2 6, f of 2 8, f of 3 8, f of 4 11. f defined by f of 1 1, f of 2 8, f of 3 11, f of 4 15. ስለዚህ ከተሰጡት አማራጮች መካከል ከs ከe ድረስ ከተሰጡት አማራጮች ፋንክሽን የሆኑት የትኞቹ ናቸው ይለናል። ወደ ሶሉሽናችን ስንገባ የመጀመሪያው f is a function because to each element of a there corresponds exactly one element of b ያ ማለት ይዩት ለምሳሌ ከአንድ ጋር 1 ፔር ይሆናል ከሁለት ጋር 6 ከ3 ጋር 8 ከ4 ጋር 8 ያ ማለት ዶሜኑ አልተደገመም 1 2 3 4 ነገር ግን ሬንጁ 8 8 የሚላለን ሰው ስለ ሬንጁ አይመለከተንም። ምክንያቱም ምንድነው የሚያስፈልገው because each element of a እያንዳንዷ የa ኤሌመንት there corresponds exactly one element of b ይለናል። so b ላይ ቢደገም ችግር የለውም a ላይ ግን መደገም የለበትም። ስለዚህ a is a function እንላለን ማለት ነው። b ላይ ደግሞ ስንመጣ f is not a function because there is no element of b which corresponds to 4 which is an element of a አሁን b ላይ 4 የሚባል ነገር የለም 1 6 8 11 15 ነው የሚለው ነገር ግን እንደምታዩት b ላይ f of 1 ነው f of 2 6 ነው f of 3 15 ነው። እንግዲህ ፋንክሽን አይደለም ያለበት ምክንያት ምንድነው ለምሳሌ b ላይ እንደምታዩት f of 1 ነው f of 2 6 ነው f of 3 15 ነው then f of 4 የለውም ማለት ነው
ምክንያቱም እንደምታዩት 1 6 15 ብሎ እዚህ ላይ 15 ላይ ነው የሚያበቃው አይደል? ስለዚህ ለf of 4 ማፕ የሚሆነው ቁጥር የለም እያለን ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ በዛ ምክንያት ፋንክሽን አይደለም ማለት ነው። ሲ ላይ ደግሞ f is a function because to each element of a there corresponds exactly one element of b. In the given function the image of all elements of a are the same. ለምሳሌ ሲ ኒውት 1 6 2 6 3 6 4 6 እንደምታዩት 1 2 3 4 እነዚህ ቁጥሮች ዶሜን ናቸው። 6 6 6 6 የሚለው ደግሞ ሬንጅ ነው። ስለዚህ ሬንጅ ቢደጋገም ችግር የለውም ብለናል። ኦኬ ስለዚህ ፋንክሽን ነው እንላለን ማለት ነው። ዲ ስንመለከት ዲ ደግሞ ፋንክሽን አይደለም ይለናል። f is not a function because there are two elements of b which corresponds to 2. Okay, D Nioski. f of 1 1, f of 2 6, f of 2 8, f of 3 8, f of 4 8. አሁን ከሁለት ጋራ ሁለት ከ6 ጋራ ሁለት ከ8 ጋራ ፔርድ ሆኗል። ስለዚህ ዶሜኑ ተደገመ ማለት ነው በቀላል ቋንቋ። ኦኬ ስለዚህ in other words the image of b is not unique. ባጭሩ ፋንክሽን ክሊር ለማድረግ the image of the domain or the image of the value of x simply must be unique. Okay ስለዚህ ምንድነው የሚለን the image of 2 is not unique ይለናል ማለት ነው። so 2 መደገም አልነበረበትም ነገር ግን ተደግሟል። በዚህ ግልጽ በሚሆነው ወይም በሚገባን ዶሜኑ ካልተደገመ ፋንክሽን ነው፣ ከተደገመ ግን ፋንክሽን አይደለም። አለቀ። በዚህ ወይ ነው መግባባት ያለብን። ኢ ላይ ደግሞ 1 1 2 8 3 11 4 15 ስለዚህ ምንድነው ፋንክሽን ነው እንላለን። is a function because each element of a there corresponds exactly one element of b ይለናል። ስለዚህ እነዚህ ኤግዛምፕሎች ፋንክሽን ምን እንደሆነ በቀላሉ እንዲገባን ያደርጉናል ማለት ነው። As with relation, we can describe a function with an equation. For example, y which is equal to x plus 1 is a function since each x will produce only one y. አሁን እያንዳንዱን x ብንተካ ለምሳሌ 0 ልንተካ እንችላለን፣ 1 ልንተካ እንችላለን፣ 2 ልንተካ እንችላለን፣ 3 ልንተካ እንችላለን። የምናገኘው የy ቫልዩ የተለያየ y ቫልዩ እናገኛለን። ኦኬ ስለዚህ ፋንክሽን ነው። ሁለተኛ ኤግዛምፕል እኒ let f which is equal to the set containing x, y such that y is equal to x square. Then f maps 1 to 1 1 ስንተካ 1 እናገኛለን 2 to 4 3 to 9 and negative 1 to 1 negative 2 4 negative 3 9. ኦኬ አሁን ለምሳሌ በኦርደር ፔር ብናስቀምጣቸው 1 1 minus 1 1 2 4 minus 2 4 አሁን የተደገመው ምኑ ነው ሬንጁ ነው እንጂ ዶሜን አልተደገመም። ስለዚህ ምንድነው እንላለን is a function. More generally, a real number x is mapped to its square. As the square of the number is unique, f maps every real number to a unique number. Thus, f is a function from R into R. እንላለን ማለት ነው። ሰው እዚህ ላይ ያለውን ዲቴል ይሄን የሚያጠናክር ሐሳብ ነው ያለው ማለት ነው። Let f be a subset of q cross z defined by f which is equal to the set containing p over q comma p such that p comma q is an element of z and q different from 0 because q is a denominator, so denominator must differ from 0. Is f a function ይለናል። አሁን እዚህ ላይ የተሰጠን ሴት ቢልዲንግ ሜትር ነው የተሰጠው። ፋንክሽን ነው አይደለም ተብሎ እንጠየቀው። First we know that domain of f which is equal to q. domain of f q ነው የመጀመሪያው ማለት ነው። እንግዲህ ለምሳሌ ከዚህ ቀደም ስናይ a cross b ስናደርግ ዶሜናችን a ላይ ያለ ቫልዩ ነው፣ ሬንጃችን ደግሞ b ላይ ያለ ቫልዩ ነው ብለናል። ስለዚህ in this case q is a domain.
Then f satisfies the condition 1. In the definition of the function, now 2 over 3 comma 2 is an element of f. 4 over 6 comma 4 is an element of f, and 2 over 3 which is equals to 4 over 6. Okay, but f of 2 over 3 which is equal to 2 which is different from 4 which is equal to f of 4 over 6. አሁን እዚህ ላይ 2 over 3 እና 4 over 6 አንድ አይነት ናቸው። የሲምፕሊፋይድ ፎርሙ ነው፣ የኛው ደግሞ ሲምፕሊፋይ ሳይሆን ነው። በሁለት ታቃልሉት 2 over 3 ነው የሚሰጣችሁ። ስለዚህ f of 2 over 3 2 አግኝተናል። ያ ማለት f of 2 over 3 2 ነው። f of 4 over 6 ደግሞ 4 ነው። but 2 and 4 የተለያዩ ቁጥሮች ናቸው ነው የሚለን እዚህ ጋር። thus f is not well defined. hence f is not a function from q to z እንላለን ማለት ነው። ለምን ካል እዚህ ላይ እንደምታዩት 4 over 6 comma 4 ኦኬ፣ እዚህ ደግሞ 2 over 3 comma 2 አሁን 2 እና 4 የተለያዩ ናቸው ሬንጁ ማለት ነው። ዶሜኑ ግን 2 over 3 እና 4 over 6 እኩል ናቸው፣ አንድ አይነት ናቸው። ስለዚህ ተደገመ ማለት ነው። ሶ ዶሜን ተደገመ ማለት ደግሞ ፋንክሽን አይደለም ማለት ነው በቀላል ቋንቋ። ኦኬ፣ ፋንክሽን አይደለም ወይም ዲፋይንድ አልሆነም ካል ለምንድን ነው? ዶሜኑ ስለተደገመ። 2 over 3 እና 4 over 6 ተመሳሳይ ናቸው። ይሄን አቃሉት 2 over 3 ይሰጠናል። በሁለት ስናከፍለው 2 over 3 2 over 3 ከ4 ጋር 2 over 3 ከ2 ጋራ ፔር አደረገ። ስለዚህ ፋንክሽን አይደለም ማለት ነው። 4. Let f be a subset of z into z or z cross z defined by f which is equal to z containing mn, m plus n such that m, n is an element of z. Is f a function? በእንደዚህ አይነት ወይ ቢሰጠንስ f function ነው እንላለን። Solution. First, we show that f satisfies the condition 1. In the definition, let x be any element of z. Then x which is equal to x times 1. Hence, x comma x plus 1 which is equal to x dot 1 or simply x times 1 comma x plus 1 is an element of f. አሁን እዚህ ላይ በተሰጠን መሰረት ለm እና ለn የሆነ ቫልዩ እንፈልጋለን። ከዛ በኋላ m times n ኮማ m plus n እንፈልጋለን። ኦኬ፣ ስለዚህ ይሄ ነገር የf ኤሌመንት ነው። This implies that x is an element of domain of f. Thus, z is a subset of domain of f እንላለን። However, domain of f is an element of z, and so domain of f is which is equal to z. Now 4 is an element of z, and 4 which is equal to 4 times 1 which is equal to 2 times 2. Thus f 4 comma 4 times 1 comma 4 plus 1 ምን ማለት ነው? 4 comma 5 ማለት ነው ባጭሩ። And 2 times 2 comma 2 plus 2 are in f. Hence, we find that 4 times 1 which is equal to 2 times 2 and f of 4 times 1 which is equal to 5 and f of 2 times 2 which is equal to 4, but 5 and 4 are different. ስለዚህ well defined አልሆነም ማለት ነው። እንደላይኛው ላይ እንዳየነው well defined ካልሆነ ደግሞ ፋንክሽን አይደለም እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ከz ወደ z ወይም ቀለል ባለ ከa ወደ a ቢሰጠን ፋንክሽን ላይሆን ይችላል ማለት ነው፣ well defined ሊሆን ስለማይችል። ኦኬ፣ ስለዚህ ፋንክሽን እንግዲህ አጠቃላይ ይሄን ነው የሚመስለው። በዋናነት ልትረዱት የሚገባ ነገር ከፋንክሽን ምንድነው ካላችሁ each element of the domain must correspond with exactly one element of the range ወይም ባጭሩ ዶሜን መደገም የለበትም በት ሬንጅ መደገም አለመደገም ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ፋንክሽን ከሪሌሽን የሚለየው እሱ ነው። ሪሌሽን ግን ዶሜን ተደገመ አልተደገመ ጉዳዩ አይደለም። ኔክስት እዚህ ላይ ልታውቁት የሚገባ function is a relation but a relation is not a function። ይሄንን ማወቅ አለባችሁ። እንግዲህ ፋንክሽን የሪሌሽን ክፍል ነው ማለት ነው ባጭሩ።
ሶስቱን ነገር እንድትረዱ ፈልጋለሁ። ሌላው ደግሞ እዚህ ላይ three important things አሉ እዚህ ላይ ዶሜን፣ ኮዶሜን፣ range of a function። ዶሜን ምንድነው? ዶሜን ኦፍ ፋንክሽን። ኮዶሜን ኦፍ ፋንክሽን ምንድነው? range of a function ምንድነው? ከዚህ ቀደም ሪቪው ኦን ሪሌሽን ኤንድ ፋንክሽን በሚለው በፓርት 1 ማለት ነው እነዚህ ነገሮች አይተናቸዋል። ዶሜን ምንድነው? ኮዶሜን ምንድነው? ሬንጅ ምንድነው? የሚለውን ነገር ማለት ነው። So for a function f, say that a into b. 1. The set A is called domain of f. የመጀመሪያው የኤ ላይ ያሉ ሴቶች domain of f ናቸው። The set B called codomain of f እንላለን። b ላይ ያለው ማለት ከዚህ ቀደም ፓርት 1 ካየነው ጋር ተመሳሳይ ነው። b ኮዶሜን ነው። a ደግሞ ምንድነው? ዶሜን ነው። And number 3, the set f of x says that x is an element of A. Of all image of the element of A is called range of f. በዋናነት እዚህ ጋር ሬንጁ which is an element of the codomain ሬንጁ ከኮዶሜኑ ወይም ከቢ ነው የምንዋጣው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ x an element of A of all image of the element of A is called range of f። ያ ማለት የኤ ኢሜጅ የምናገኘው የት ላይ ነው? b ላይ ነው የምናገኘው። ስለዚህ b ላይ እናገኘዋለን። ሬንጁን የምንዋጣው ከኮዶሜኑ ነው ማለት ነው። ምሳሌ ስንሰራ ሞር ግልጽ ይሆናል። So example 3.9 1. Let A which is equals to 1 to 3 and set B contain 1 2 3 up to 10. Okay, let f says that A into b the correspondence with assigned to each element in A, it is a square. Thus we have f of 1 which is equal to 1, f of 2 which is equal to 4, f of 3 which is equal to 9. አሁን እዚህ ላይ የተሰጠ ምንድነው? ፋንክሽኑ ያ ማለት b የኤ ስኩዌር ነው ብንለው ስለዚህ የአንድ ስኩዌር ስንት ነው? 1 ነው። የሁለት ስኩዌር 4 ነው። የሶስት 9 ነው። Therefore f is a function and domain of f which is equals to 1 2 3. ምክንያቱም ዶሜን ማለት ነው the set A is called the domain of f ብለናል። ስለዚህ A ላይ ያሉ ነገሮች ዶሜን እንላቸዋለን ማለት ነው። ሬንጅ የምንላቸው ደግሞ 1 4 9 ናቸው። 1 4 9 ሬንጅ ናቸው። and ኮዶሜን የምንለውስ b ነው። b ውስጥ ያሉ ስብስቦች ኮዶሜን እንላቸዋለን። ስለዚህ ሬንጅ is a subset of codomain። ያ ማለት ነው 1 4 9 is a subset of 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ስለዚህ በዚህ ውስጥ ይገኛል ማለት ነው የቫልዩ ሰው ምን እንላለን? range is a subset of codomain እንላለን ማለት ነው። ኦኬ next example let A which is equals to the set containing 2 4 6 7 9 and b ደግሞ natural number ቢሆን let x and y represent the element in the set A and B respectively. x A ላይ ያለን ኤሌመንት ይወክላል ወይ ደግሞ B ላይ ያለን ኤሌመንት ይወክላል ብንል let f say that A into B be a function defined by f of x which is equal to 15x plus 17, x is an element of A ነው ብለናል። x የA ኤሌመንት ነው ወይ ደግሞ የB ኤሌመንት ነው ብለናል። ስለዚህ f of x የሚመጣው ቫልዩ የB ኤሌመንት መሆን መቻል አለበት። x ላይ የምንተካው ቁጥር ደግሞ የA ኤሌመንት መሆን አለበት። ስለዚህ 15x ስንል x ላይ የምንተካው ማንን ነው? 2 ነው፣ 4 ነው፣ 6 ነው፣ 7 ነው፣ 8 ነው። ኦኬ y ላይ የምናገኘው ደግሞ ናቹራል ነምበር ነው n ይለናል እዚህ ጋር። So the variable x can be taken the value 2 4 6 7 9. Thus we have f of 2 15 times 2 plus 17 is equation ላይ እየተካን ማለት ነው which is equal to 47. f of 4 77, f of 6 107, f of 7 122, f of 9 152 ይመጣልናል ማለት ነው።
ስለዚህ this implies that the domain of f which is equals to the set A ማለት ነው ባጭሩ 2 4 6 7 9 ዶሜኑ ይሄ ነው። ሬንጅ ካልን ደግሞ f of x ማለት ነው ባጭሩ f of x that is 47 77 107 122 152 እንላለን። ሬንጅ ነው። ኮዶሜኑ ማን ነው? ኮዶሜኑ n ነው ወይም ናቹራል ነምበር ነው ባጭሩ ኮዶሜን። ምክንያቱም ሬንጁ በኮዶሜን ውስጥ ነው የሚጠቃለለው። ስለዚህ የኮዶሜንን የዶሜንን እና የሬንጅን ልዩነት በዚህ ላይ መረዳት ይገባል ማለት ነው። ኦኬ another example example 3 determine whether the following equation determine y as a function of x if so find the domain of the function አሁን እዚህ ላይ የተሰጡት ነገሮች ፋንክሽን ናቸው ብንል ምኑን ፈልጉ ነው የሚል ዶሜኑን ፈልጉ ይለናል። ዶሜኑን find the domain of the function a y which is equal to negative 3x plus 5 b y which is equals to 2x over 3x minus 5 and c which is c y square which is equal to x ተሰጥቶናል። ስለዚህ ምን እንፈልጉ ነው የሚለው find the domain of the function እንዴት አድርገን እንፈልግ? A to determine whether y which is equals to negative 3x plus 5 gives y as a function of x, we need to know whether each x value uniquely determine a y value. ይህንን ቼክ ማድረግ መቻል አለብን መጀመሪያ። Looking at the equation y which is equals to minus 3x plus 5, we can see that once x is chosen, we multiply it by minus 3 and then add 5. Thus, for each x there is a unique y. እዚህ ላይ ማንኛውንም x ብንተካው ዩኒክ የሆነ ምን እናገኛለን? ዩኒክ የሆነ y እናገኛለን ማለት ነው። Therefore, y which equal to minus 3x plus 5 is a function. Its domain is the set of all real number ይሆናል ማለት ነው። ያ ማለት ማንኛውንም ቁጥር እዚህ ውስጥ ብናስገባ any real number x ላይ ብናስገባ ዩኒክ የሆነ yን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። so it is a function እንላለን። ፋንክሽን ነው ተብሎ በእርግጥ ከላይ ተሰጥቶናል። ዶሜኑ all real number ነው እንላለን ማለት ነው። b ላይ ደግሞ እንሂድ። b looking at the equation y which is equal to 2x over 3x minus 5 careful, we can see that each x value uniquely determine a y value. one x value cannot produce two different y value. አሁን እዚህ ላይ ዲተርማይን ያደርጋል የሚለውን ነገር ምን እያልን ነው? ዲተርማይን አድርጎ አላደረገም እያልን ከላይ ጀምረን ስናወራ የነበረው ምን ለማለት ነው? one x value cannot produce two different y value. ያ ማለት ለምሳሌ x ላይ 2 ብንተካ የተለያዩ ሁለት y ቫልዩዎችን ፕሮዲዩስ ሊያደርግልን አይችልም እንበልና ለምሳሌ ዋንን እንተካ x ላይ ዋንን ስንተካ 2 times 1 2 ነው። እዚህ ላይ 3 times 1 3 ነው። ስለዚህ 2 over minus 2 ማለት ነው -1 መጣ። ስለዚህ y -1 ሆነልን። ማንን ስንተካ? ዋንን ስንተካ። አሁንም ዋንን እንተካ -1 ነው የሚሰጠን እንጂ ሌላ የተለየ ቁጥር ሊሰጠን አይችልም ለy ማለት ነው። ያ ነው እንግዲህ 1x value cannot produce two different y value የሚለን ማለት ነው። therefore y which is equal to x over 3x minus 5 is a function እንላለን። ካል ዶሜኑስ ማን ነው? ፋንክሽን መሆኑን ቼክ አድርገናል። ዶሜኑስ as for its domain we ask ourselves, there are any value of x that must be excluded. are there any value of x that must be excluded? ያ ማለት እዚህ ውስጥ exclude የማይሆን value አለ? ያ አለ። እሱ ማን ነው ከተባለ ዲኖሚኔተሩን 0 ሊያደርግ የሚችል ነምበር። አዩ 3x minus 5 ዲኖሚኔተሩ must differ from 0። ስለዚህ 0 ሊያደርግ የሚችል ይሄን ቁጥር ማን ነው? ወይም ይሄን ፋንክሽን 0 ሊያደርግ የሚችል ማን ነው? 5 over 3 ነው። ስለዚህ x ከ5 over 3 ውጭ መሆን መቻል አለበት።
ስለዚህ ዶሜኑ ምን እንላለን? all real number except 5/3 because 5/3 undefined ያደርገዋል ይሄን ፋንክሽን ማለት ነው። ስለዚህ ከ5/3 በስተቀር ሁሉም ሪል ነምበሮች ዶሜን ሊሆኑ ይችላሉ። በዚህ way ነው እንግዲህ መረዳት ያለብን። ሲ ላይ ደግሞ for the equation y square which is equal to x if we chose x which is equal to 9 we get y square which is equal to 9 which means y is equal to plus or minus 3 ይሆናል። ኦኬ ስለዚህ x ምንድነው ብለናል? 9 ነው። 9 ከማን ጋር ፔር ይሆናል? ከ3 ጋር ፔር ይሆናል። 9 ከማን ጋር ፔር ይሆናል? ከማይነስ 3 ጋር ፔር ይሆናል። ሰው ምኑ ተደገመ? ዶሜኑ ተደገመ ማለት ነው። እንደምታዩት x 9 ነው ወይ ደግሞ አይዘር 3 ነው ኦር ማይነስ 3 ነው። ስለዚህ 9 ከ3 ጋር 9 ከማይነስ 3 ጋር ፔር ሆኗል ማለት ነው። ሶ 9 ስለተደገመ ወይም ሲምፕሊ ዶሜኑ ስለተደገመ the given relation is not a function እንላለን ማለት ነው። ወይም the given equation is not a function y square which is equal to x is not a function እንላለን ማለት ነው። I think it is very clear. ሌላ ኤግዛምፕል እንጨምር። find the domain of the function y which is equal to under radical 3x minus x square አሁን የዚህን ዶሜን እንፈልግ። እዚህ ላይ በቀላሉ ዶሜን ለመፈለግ ምን ማድረግ አለብን? የኤክስን ቫልዩ ማለት ነው ባጭሩ ዶሜኑ የምንፈልገው። ኤክስ ላይ ማንን መተካ ነው ዲፋይን ሊሆን የሚችል ዋይ ቫልዩ ልናገኝ የምንችለው ማለት ነው። ሶ እንደ አጠቃላይ ራዲካል ውስጥ የገባ ቁጥር ከዜሮ እኩል መሆን ወይም መብለጥ መቻል አለበት በሪል ነምበር ሲስተም ውስጥ፣ በኮምፕሌክስ አይደለም፣ በሪል ነምበር ሲስተም ውስጥ። ስለዚህ 3x minus x square must greater than or equal to 0 ብለን እንሄዳለን። ወደ ሶሉሽና ስንመለስ anyway since y is defined and is a real when the expression under the radical is non-negative we need x to satisfy the inequality that is 3x minus x squared greater than or equal to 0 which by implies x into 3 minus x ስንተነትረው ማለት ነው greater than or equal to 0 ምን ማለት ነው? አሁን x times 3 minus x greater than or equal to 0 ማለት this is a quadratic inequality which can be solved by analyzing sign አሁን እዚህ ላይ እንደዚህ አይነት ኢኩዌሽን ሲሰጠን እንዴት አድርገን ነው ሶልቭ ማድረግ የምንችለው? ሳይኑን እንውሰድ። ለምሳሌ 0 የሚያደርጉትን እንመርጣለን መጀመሪያ። ይሄን ፋንክሽን 0 ሊያደርጉ የሚችሉ አንደኛው 0 ነው። እዚህ ላይ 0 ስንተካ x ላይ 0 ስንተካ ፋንክሽኑ 0 ይሆናል። እዚህ ጋር ደግሞ 3 ስንተካ 0 ያደርገዋል። 3 minus 3 0 ስለሚሆን ማለት ነው። ሶ ነምበር ላይ እናስቀምጣለን፣ 0 እናደርጋለን፣ 3 እናደርጋለን። ከ0 በታች የሆኑ ቁጥሮችን እዚህ ውስጥ ብንተካ ምን ሊሆን ይችላል? ከ0 በታች ያሉ ቁጥሮች ያ ማለት ኔጌቲቭ ቁጥሮች ለምሳሌ ኔጌቲቭ 1 ብናስገባ ኔጌቲቭ 1 እዚህ ላይ ያስገባል። እዚህ ጋር ደግሞ ኔጌቲቭ ስናስገባ 3 ማይነስ ኦፍ ማይነስ ሲሆን ፕላስ ይሆናል። እዚህ በኔጌቲቭ ስናበዛው ኔጌቲቭ ይሆናል። ስለዚህ ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው ከ0 በታች ያለ ቁጥር ስንተካ። በ0 እና በ3 መካከል ያለው ቁጥር ስናስገባ ፖዚቲቭ ይሰጠናል። ከ3 በላይ የሆነ ቁጥር ስናስገባ ደግሞ ኔጌቲቭ ይመጣል። ሶ ይህ ፋንክሽን ከ0 እኩል ወይም ሊበልጥ የሚችለው በ0 እና በ3 መካከል ያሉ ቁጥሮችን ስንተካ ነው ማለት ነው። since we want 3x minus x square which is equal to x into 3 minus x to be negative, the sign analysis shows us that the domain is the set containing x such that x less than or equal to x less than or equal to 3 or 3,0,3 ሶ ባጭሩ በ0 እና በ3 መካከል ነው ማለት ነው ዶሜኑ። ከዛ ውጭ ምን ሊሆን አይችልም? የፋንክሽን ዲተርማይን ሊሆን አይችልም ማለት ነው። ለምሳሌ ከ0 በታች የሆነ ቁጥር እዚህ ውስጥ ብንከት ኔጌቲቭ 1ን ብንከት እዚህ ውስጥ ለምሳሌ ኔጌቲቭ 1 ስንከት ኔጌቲቭ 3 ማይነስ ስንት ይሆናል? እዚህ ላይ አስገቡት ኔጌቲቭ 1ን ኔጌቲቭ 3 ኔጌቲቭ 1 ኔጌቲቭ 4 ይሆናል። አንደር ራዲካል ኔጌቲቭ 4 አንዲፋይንድ ነው ማለት ነው በሪል ነምበር ሲስተም። አሁንም ከ3 በላይ የሆነ ቁጥር ክተቱ። 4ን እናስገባ። 4 ሲባዛ በ3 12 ሲቀነስ 4ን አስገቡት እዚህ ውስጥ 16 ማለት ነው።
ስለዚህ 12 ሲቀነስ 16 ኔጌቲቭ ቫልዩ ይመጣል። ስለዚህ አንዲፋይንድ ይሆናል። ኤኒሃው ዲፋይንድ ሊሆንልን የሚችል ይሄ ፋንክሽን በ0 እና በ3 መካከል 0 እና 3 ግን ይጨምራል። ስለዚህ ዶሜናችን x less than or equal to 0 less than or equal to x less than or equal to 3 or 3, 0, 3 ብለን ምን ማድረግ እንችላለን? መወሰን እንችላለን ማለት ነው። ሶ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ሲሰጡ በዚህ ወይ መመለስ መቻል ይገባናል ማለት ነው። እንግዲህ የዛሬው ክላስ ይህን ይመስላል ማለት ነው። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። ኤክሰርሳይሶችን እንግዲህ አስፈላጊ ከሆነ በሌላ ራሱን የቻለ ክላስ ሰርቼ የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ነገር ግን ኤክሰርሳይሶችን እስካሁን ስናወራ የነበረው ምን ያህል ግልጽ ሆኖልኛል የሚለውን ነገር ለማረጋገጥ ይረዷችኋል። ያ ማለት በቀላሉ እስካሁን የነበረን ቆይታ ግልጽ ከሆነ እነዚህን ኤክሰርሳይሶች በቀላሉ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው። ኤኒሃው ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ አሁንም ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ወደ እናንተ እንዲደርሱ የደወል ምልክቱን መንካቱን እንዳይረሱ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸሩን ሁሉ ያሰማን፣ ቸሩ ሁሉ ይግጠመን። መልካም ጊዜ ተመኘው። ባይ ባይ።